Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpan, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatix siempre suyapxta aka programa, sapa sábado willjta qhantatinaka. Jumanakaruwa arumt'anipxsma, aski alwakïpan sasina. Diosay ukhamax bendicistpan, taqpacha aymar parlt'asiri yusana wawanakapa. Aymar parlt'asiri yusana markapa. Kawkha chiqanakansa ni ist'apxistaxa, jumanakan jilatama hermano Lino, wali jach'a kusisiñampiwa mayampis mayampis arumt'anipxsma. Ukhamaxa Diosaxa yuspagaratäpan, todavía mä alwatampis qhantatiyaskistu. Ukax Diosana munasiñapawa, Diosan graciaparakiwa. Jiwasax Diosat dependtana. Vidasas Diosan amparapankiwa. Diosïpanrakwa todavía jichhürkamas aka uraq qhan jikxatasisktan. Kunüruy Diosax jawsxarakchistani, porque aka uraqin janiwa wiñay jakañax utjkiti, ni aka janchinsa. Jisa, aka janchix urut urut mirq'isi sasaw si Bibliax, Diosan arupax ukham qillqatawa, Corintios librona, Segunda de Corintios, ukana, capítulo 4, capítulo 5, ukanakana. Ukampisa, mientras jakañax utjixa, Diosan wawanakapax kuns lursna. Sitix Diosax jiwasaru graciap tuqi qhispichistuxa, wakt'istu siempre jiwasarux yatiyaña Diosan arunakapa. Ukaw misionasax. Ukatwa Diosax Evangelio de Marcos, capítulo 16, ukanx six. Jumanakaxa aka suma yatiyäwinak yatiyanipxam, qhanañchanipxam. Jerusalenat qalltapxäta, y hasta Judea, Samaria, hasta último thiya uraqkam yatiyanipxam, sasaw jischistux. Ukhamaxa, uka arunakaw Diosan comisionapaxa taqi creyentenakataki. Ukatwa aka medio utjkipana, aka radio Tercer Éxodo, ukax Diosax wakichi mä instrumento. Ukatha aka radion irnaqirinakax permit'istu tal vez mä hora Diosan arunakapax arsutañapataki. Aunque aka radion utjiw walja programanaka, walja programanaka utji, ukax siempre Dios tuqitwa parlistuxa, Diosan arunakapa, q'uchunaka, taqi ukanakaw aka radio tuqix apsunitaski, ¿no? Castellan aruna. Ukampisti walwa Diosaru yuspagartan taqi ukanakata. Y ukhamipansti sapa sábado alwanakawa, y ukupt'asktan mä horario, ukaxa aymaratha Diosan arunakapa parlt'añataki, taqi aymar parlasiri Diosan wawanakaparu. Ukhamaw katuqt'araktanx taqi tuqitha arumt'äwinaka, katuqt'awaytanwa, Khitinakatix wali yuspagart'anipxaraki aka programax utjatapata. Ukhamaxa bendicionawa taqi yusan wawanakapataki. Ukhamasti munat jila, munat kullaka, Diosay bendispan jistanwa aka alwatanxa. Y munaraktanwa mayampis arumt'awayaña. Utjchixaya walja walja isch'ukirinaka diferentes provincias, aka departamento de La Paz, diferente provincianakana ist'apxistu. Solamente nayax muntwa rukt'aña, khitinakatix ist'apxtax aka Radio Tercer Éxodo, aka programa aymara, jumanakax awist'apxarakisma, yaqha familianakaru, jilanakaru, vecinonakaru, jupanakax también ist'apxañapataki aymar laxrata yusan arunakapa. Ukapachparaki, yuspagart'araktan siempre, khitinakatix residentes bolivianos, jupanakax jikxatasipxi, Chile markansa, ukhamaraki Argentina markansa, Brasil markansa, ukhamaraki yaqha anqax markanakana. Utjchixay walja residentes bolivianos por motivos de trabajo, yasta jupanakax jikxatasipxi, jaya maranak qamxapxi uka markanakanxa. Jupanakaw también sintonizapxi, uka jilanakar kullakanakarus jiwasaxa rukt'araktanwa, awist'aspa mayni jilanakaru, kullakanakaru, más que todo aymar laxra parlt'asiri jilanakar kullakanakaru, ukhamat jupanakax también ist'apxarakispa yusan arunakapa aka tukuya tiemponakana. Ukhamasti, aka alwatanxa janiw munkaraktanti armt'asiña jilata Raúl Gómez, jupax khaya Perú, uka lugaranxa ist'achixa aka radioxa siempre. A ver, jilata Raúl Gómez, jumaru arumt'ansmaxa, kunjamakisktas jila. Walikiti, bien, ukhamax walikiskañapapuniwa. Claro, aka uraqinx utjarakispawa kunaymana yant'anaka, y utjarpaw kunaymana, ¿no? Pasaña. Diosan wawanakapatakix janiw kunas faciläkitix, siemprepiniwa utji, ukax awisax Diosaw ukanak wakicharaki, ¿no? Yant'atäñasa, kunjamas qillqatanakanx siempre liyt'atanx. Por ejemplo, Job capítulo 1 ukanx, Jobox wali aski jaqin sarakisa. Diosar wali p'achita, Diosar wali katuyata, pero mä uruwa Diosax supayan amparapar katuyaraki Joboruxa. Ukax nusparañjamaw, ¿no? Kunjamas Diosax ukham katuyaspa wawaparux yant'atäñapataki, ¿no? Ukax Diosan voluntadapaya, ukhamanakas pasarakistaspawa, jilata Raúl, jumax janipuni mayjt'asitati, ni llaphirätasa, ni qhipa tuqis piensätati uñtaña, jan ukax nayraqataru sarantam jila. Jumax arumt'araktan esposaparu, kullaka Luisa. Dios jumanakarux bendispan, jumanakax siemprepuniw ist'apxtaxa. Ukhamarakiwa kullaka Segundina, juparus arumt'araktanwa aka alwatanxa, jupax ukhamarakiw Perú Pueblo Libre ukawjanxa ist'askarakixa aka suma programa, ¿no? Diosan arunakapa. Ukhamarakiwa diferente jilatanaka, Wapaka Santiago, ukawjanakan ist'apxi, Diosana wawanakapax aymar laxra parlt'asir jilanaka utjarakchixay uka lugaranakanxa. Ukhamaxa jupanakarus arumt'araktan aka alwatanxa, Dios bendispan sasina. Ukhamasti munat jila, munat kullaka, janira Diosan arunakapa liyt'askasinxa, mä q'uchumpiwa Diosarux yuspagart'arakiñäni, ukatwa oración lurt'añäni, ukat oración lurt'añäni Diosan arunakapa liyt'asiñataki. A ver, jilata técnico, uskt'awayasma mä q'uchu, mä yupaychäwi, mä alabanza, ukampiwa Diosarux yuspagart'arakiñäni aka sábado willkta qhantatina. Aunque ya está juyphi tiemponktanwa, thayapï alwaxa, thayawa, ukampis kamacht'arakiñäni, wakisiwa, Diosan graciapatxa, siempre ya está alwat sartasiña, ukat Diosat mayt'asisax. Ya está, jak'acht'asiñ Diosaru, qullan arunakap ist'añataki. Mä q'uchu, mä q'uchu akaxay, mä alabanza, ukampi Diosaru yuspagart'awañäni, ukatwa oración lurt'awarakiñäni. Gloria a Dios. Cuán glorioso es el cambio operado en mi ser, viniendo a mi vida el Señor. Hay en mi alma una paz que yo ansiaba tener, la paz que me trajo su amor. Él vino a mi corazón, Él vino a mi corazón. Soy feliz con la vida que Cristo me dio. Cuando Él vino a mi corazón, ya no voy por la senda que el mal me trazó, yo solo encontré confusión. Mis errores pasados Jesús los borró cuando Él vino a mi corazón. Él vino a mi corazón. Él vino a mi corazón. Soy feliz con la vida que Cristo me dio. Cuando Él vino a mi corazón. Ni una sombra de duda oscurece su amor. Amor que me trajo el perdón. La esperanza que aliento la debo al Señor cuando Él vino a mi corazón. Soy feliz con la vida que Cristo me dio cuando Él vino a mi corazón. Ni una sombra de duda oscurece su amor, amor que me trajo el perdón. La esperanza que aliento la debo al Señor, cuando Él vino a mi corazón. Él vino a mi corazón. Él vino a mi corazón. Soy feliz con la vida que Cristo me dio. Cuando Él vino a mi corazón. Dios bendispan uka suma yupaychäwiru. Cuando Él vino a mi corazón. Kunapachatix Diosax yasta chuymasar jutx, kun jakusiñas. Jesucristox chuymamankiti, munat jila, munat kullaka? Jesucristox jakasiti chuymamana? O Jesucristox jakasiñapaw sapa creyenten chuymapana. Ukapachakiw jiwasax Diosan arunakaparjama sarnaqasiñäni. Diosan arunakaparjama jakawayñäni aka uraqxanxa. Diosax ukhamax bendispan uka suma yupaychäwiru. Diosaru jak'acht'asiñäni oración tuqi. Ukatwa Diosan qullan arunakapa liyt'asirakiñäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma, kunja munasiritas Tatay, jumax mä sábado willjta qhantatimpis qhantatayasipkista aka uraqxana. Ukax juman munasiñamawa, graciamawa, nanakataki. Yuspagaransnaw aka alwatanxa, Señor Jesucristo, jumakiya taqi khitinakatix niya ist'apxi aka jumana Dios arunakama, aka radio tuqi aka alwatanxa qhantayasipxi, celularanaks, ukhamarak pantallanakaps, ukham ist'añataki juman arunakama wakicht'asipxi. bendist'am uka wawanakamaru. Diferencia provincias lugaranakana. Ukhamarak khaya anqa markanakana wawanakamax utji aymarat parlt'asiri. Jupanakatakiw aka programax. Señor, yanapt'itaya, qullan arunakam liyt'aña, qullan arunakam arsuña, kuntix jumax aka tukuy tiemponakataki apaniwaytax mä qullan yatiyäwi, mä aski yatiyäwi. Jumax khithanta, jumana khithanitama, profetama, uka taqi taqi imantatanaks según qillqatarjam qhanañchanta. Ukax wal jach'a kusisiñawa, bendicionarakiwa, taqi ajllita wawanakamataki. Ukhamax aka alwatanx permitt'itay, Señor, aka santo qullan qillqatanakam liyt'aña, arsuña. Jumay usma lakax amuyuxa, jumaru entregasma, katuyasma, Señor. Yuspagaratamay, Señor Jesucristo, khitinakatix aka radion trabajt'apki, jupanakarus bendisma, aka maquinanakas sumakipuni sarnaqt'awaypan, ukhamat Dios arunakamax arsutañapataki. Ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo bendito sutimaru ukhamäpan. Amén. Dios ukhamax bendispan, munat jilanak kullakanaka, jichhast apst'asiñaniw Santa Biblia, ukat liyt'asiwayañäni, wali importante qillqatanak, libro de Apocalipsis. Ukax qhip qhipa libro machaq testamentona. Apocalipsis, ukham, jay ukham castellanonx satarakiw, ¿no? Revelación, jay ukas ukham maysatx satarakiwa. Ukhamaxa, aka Apocalipsis libroxa wali uñtasiwinakat parlix, misterionak, ¿no? Imantatanak, a vecesaxa jan entiendkayjama, pero Diosawa aka tiemponx khithani, y khithanitapa, uka tuqiw uka imantatanakax qhanaru misti, qhanañchuta, ukatwa permitistan aka alwatanxa, Diosat mayt'asisina, aka arunaka parlt'asiñ jumanakampi. Ukhamax liyt'aniwayäwa, capítulo 1, Apocalipsis librona. Nayaxa invit'apxirisnaw jumanakaru, jumax q'alpacha capítulo liyt'asma. Capítulo 1, ¿no? Versículo 1 kat qalltasina hasta el versículo 20. Mayampis, mayampis jumax liyt'äta utamana. Nayaxa parte importantekwa liyt'anix. Apocalipsis capítulo 1, versículos 19, 20, uka pä versículonaka. Akham sasaw si aka ujanxa. Escribe las cosas que has visto, y las que son, y las que han de ser después de estas. El misterio de las siete estrellas que has visto en mi diestra, y los siete candeleros de oro. Las siete estrellas son los siete ángeles de las siete iglesias, y los siete candeleros que has visto son las siete iglesias. Dios bendispan arunakaparu. A ver, mayampi aka versículo 20. El misterio de las siete estrellas que has visto en mi diestra, y los siete candeleros de oro, y las siete estrellas son los ángeles de las siete iglesias, y los siete candeleros que has visto son las siete iglesias. Dios bendispan arunakaparu. Ukhamax munat jila, munat kullaka, kunjamatixa pasiri programanakanxa niya phaxspachjamaw parlastanxa, nicha, ukax yusan angelanakapata parlastanwa, alaxpach angelanakata, ¿no? Walja angelanakaxay utjchixa, waranqa waranqa angelanakaw Diosanx utji. Ukatpa parlt'anipxsmax pasirinakaxa, uñacht'ayanipxsma qillqatanaka. Qillqatanaka jumanakax niyawa qillqaqt'asipachätaxa. Parlt'anipxsmawa ángel Gabriel, ángel Miguel, ¿no? Ukax ángel Gabriel, ukax wali jach'a arcángel, ¿no? Uka tuqits palt'aniwapxsmawa. Ángeles serafines, taqi ukanaka, ¿no? Waljaw Diosan angelanakapax utjix, Dios tuqit, ukanakax Diosan sirvirinakapa, ¿no? Diosan sirvirinakapa, ukax alaxpachankir angelanaka. Jichhasti pasirix jumanakaru saniwayapxsmawa. Palt'anipxarakimawa aka uraqinkir angelanakata. Aka uraqinkiri, ¿no? Aka uraqinkiri utjarakiwa Diosana sirvirinakapax. Ukawa qillqt'ata aka Apocalipsis capítulo 1, versículos 19, ukhat liyt'antxa, versículos 20. Ukanx sarakisa el misterio de las siete estrellas, ¿no? Diosax siwa, uka jan amuykay, jan intintkay, 7 warawaranak, ukax nayan ampraxanki sixya. Ukxarusti uka paqallqu candeleronak, ukax qurita paqallqu candeleros. Uka paqallqu warawaranakaxa, paqallqu angelanakaw siwa akanxa. ¿Ve? Las siete estrellas son los siete ángeles de las siete iglesias. Kunja ukax profundo arunakasa, kunja ukax jan intintkayjamasa, ukampisa Diosaxa prometchistuwa, qillqatanaka tuqix, aka tukuy tiemponx, aka imantata arunakax qhanañchxistani. Khiti tuqis qhanañchani, khitanitap tuqi. Jisa. Diosanx utjiwa paqallqu warawaranaka, uka paqallqu warawaranakaxa, paqallqu angelanakatayna. Uka paqallqu angelanakasti janiwa alaxpachankiri angelanakäkiti. Jisa, utjiwa Apocalipsinxa paqallqu angelanaka ukaxa alaxpachankiriraki. Paqallqu trompetanak tukt'apxi, paqallqu plaganak suwartapxi, taqi ukanaka ukax alaxpachankiri angelanakaw. Pero akax palt'asisktanwa, liyt'asisktanwa, aka versículos 19, 20, Apocalipsis 1 ukanxa, ukax qhanañchaskistuwa, parlaskistuwa, aka uraqankir angelanakata. Paqallqu warawaranaka, ¿sí o no? Warawaranakaxa arumaxay qhantchixa, janiw urux warawarax uñjkitixa, janchinx, ¿no? Pero intix yasta jalantxixa, ch'amakthapxixa, yasta ukapachawa warawaranakax juk'at, juk'at uñjurtxi, ¿no? Uk uñjtanxa, aka janchi jakäwinxa. Jisa, warawaranaka. Ukax, warawaranakax janiw propio qhananïkiti. Warawaranakaxa intit katuqi qhanxa. Intin qhanapampiwa warawaranakax qhanti. Ve, Diosax ukhampi lurt'ix, ¿no? Janiw jumax urux uñjkasmat kunapachat intix yasta qhanatatxixa, janiw ukhax warawaranakax uñjkasmati. Arumapuniw warawaranakax qhantix. Ahora, intixa representiw Señor Jesucristoru. Ahora, akanx parlchistu paqallqu warawaranaka, warawaranakax qhantatapa, ¿no? Siete estrellas. Pero ichax uka warawaranakaxa paqallqu angelanakaw siwa. Ukhamax aka paqallqu angelanakaxa mä warawaräkaspas ukhamapi qhanatatix. Jupanakax qhanatatix. Janiw jupanakati propio qhananïki, jan ukax sitix intix Jesucristor representchixa, entonces Jesucriston qhanapwa, qhantapxi aka 7 angelanakax, 7 warawaranakax. Kunja kusisiñas. Ujal jumax entiendisma, jila kullaka. Aka parte arunaka, kuntix aka Apocalipsis libronx qillqatäki, ¿no? Siete estrellas, que son los siete ángeles de las siete iglesias. A ver, amuyt'am entiende, mi hermano. 7 warawaranakaxa, 7 angelanakätayna. Pero uka angelanakasti, 7 iglesiana, mä yatiyäwi, mä mensaje Dios tuqit churiri, apiri, mä mensaje yatiyiri. Ukax aka uraqxan, aka 7 iglesianakaxa utjataynawa Asia, Asia markana. Uka 7 iglesianakaxa Diosaw ukar uñtata ajay tuqinxa iglesianakaparu Diosax uñtarakitayna aka gracia tiempona. Aka 7 iglesianakax utjapunirakitaynaw ukax Asia markana. Diosaw uñast'ayatayna isla de Patmos ukana apóstol Juan juparu. Ukatwa Diosax six qillqam taqi akanakax. Ukathaw aka librox qillqt'ata. Ukatarakiwa apóstol Juan ukax Diosan ajayup tuqix Apocalipsis libronx parlt'anistu, pachpa Jesucristo apóstol Juan tuqi, kunapachatix apóstol Juanux prisionerökän katuntata. Janiw jupax mä asesinökänti, janiw jupax kuna jan wali lurirïkänsa, pero supayax ukham amuyi, jaqin chuymanakapar manti uka tiempo. Chachanakan chuymanakapar ukat Juanarux katjapxi como mä malhechor, mä jan wali jaqïkaspas ukhama, ukat yast katuntasinx isla de Patmos ukaru apanukupxi. Ya, ukaru jupanakax isla de Patmos ukawjaru. Ukham mä prisionäkaspasay ukham. Pero taqi ukanak Diosax yant'akt'arakix, porque Salmos libron sarakisa, Diosan wawanakapan kayunakapaxa ordent'ataw Dios tuqi. Kawkichi qhay Diosax munchi, wawanakapax pasañap. Entonces Diosaw munarakïnxa apóstol Juan jupax uka estadon, uka condicionan jikxatasiñapa. Yo creo que cuatro evangelio ukanxa liyt'awaytan mä lugaranxa. Juanat Diosax sän mä urux. Juanax todavía muniriktxa jupax jakasphaw nayan payïri kuti kutt'anïwix uñjañapkama. Ukat apostolunakax Juanatx piensapxänwa, ukhamax Juanax wali jaya maranakaw jakani, hasta que Diosan jutawip uñjañapkama, jay ukham piensapxänxa. Bueno, maysatxa apóstol Juanax uñjaskapunirakïn, kunjamas Diosax jutani, kunanakas pasani, kunjamas uka 7 warawaranakas aka uraqinx manifestasin, 7 angelanakax, kunjamas uka 7 iglesianakas utjarakini, ukatha uka 7 warawaranakax 7 angelanakatayna, uka angelanakax uñstani Diosan qhanapampi, Diosan arupampi, aka glorioso evangeliompi, jupanakax yast qhantapxani tiempopar horasapana. Kunalaykutix tukuy tiemponakanx mä jach'a ch'amaka, ch'amak laxäkaspas jay uka estadoruw purxani ajayunxa. Aka uraqpacha. Ve? Aka uraqpacha kunjamas profeta Isaiasax parli libropanxa. Mä ch'amaka laxa arumäkaspas uka condicionaruw purxani qhipa tukuy tiemponakanxa. Aka uraqxana markanakas, jaqinakas, iglesianakas, uka estadonktanwa aka tiemponxa, Uka estadonktanwa aka tukuy tiemponakanxa. Jichhax uka ch'amaka laja arumanakarjam purxanixa. Entonces uka tiemponakanxa necesitasxaniw uka warawaranakax qhanatatxañapa. Uka warawaranakax 7 warawaranakax 7 angelanakätayna. Ya, uka angelanakasti yusan arunakapa arsuri. Uka angelanakasti uraqxankiri. Uka angelanakaxa yusana sirvirinakapätayna, ¿no? Ukanakatwa parlt'anipxäma aka sábado willjtat qalltanisina jutir programanakana. Khitinakas uka angelanakaxa. Kunatakis uka angelanakax aka uraqxan utji. Uka angelanakaxa Diosan kupi amparapankataynaw. Diosana kupi amparapan, ch'amani amparapan, uka 7 warawaranakax jikxatasi. Kunja ukax nusparkañasa. Jisa. Ukatwa six akanxa Apocalipsis 1, versículos 20 ukanxa: El misterio de las siete estrellas que has visto en mi diestra. Diosan kupi amparapan, kupi axapan. Kupi amparax ch'amanipinïchixay, janicha. Ch'iqax arkakchixay, ukat kupi jilpach ch'amanix. Entonces, jay uka Diosan ch'amapan, Diosan kupi amparapan, uka warawaranakax jikxatasi. Jichhax uka warawaranakaxa 7 angelanakätayna. Uka angelanakasti janiw alaxpachankir angelanakäkiti, jan ukax aka uraqinkiri. Maysatxa qhanpacha, qhanpachaxa uka 7 angelanakax, uka 7 warawaranakaxa aka uraqxankiri Dios tuqit ajllit chachanakätaynaw. Chachanaka. Jisa. Angelanakax chachanakapuniw. Ukatwa Mirq'i Testamentons uñjtanxa. Jacoborus mä chachjamakiw Diosan angelapax uñstana. Ve. Gedeón chacharus ukham mä chachjamaki, ukax Diosan angelapänwa. Ukax, pero alaxpachat khitanita, pero mä chachjam uñstana. Ukhamarakiwa, y Mirq'i Testamentonxa juk'amp lugaranakan uñjtanxa. Danielas, Josué juparus uñst, mä chachjamaki Diosan angelapax. Gloria a Dios. Diosan angelanakapax chachanakapuniw. Ve, janiw warminakax utjkiti. Chachanakaw Diosan angelapax. Entonces, aka Apocalipsis capítulo 1, verso 19, 20 ukanxa, liyt'awaytanxa. Uka 7 angelanakax 7 iglesiana mensaje luqtirinakaw. 7 chachanaka. Ukax satawa Dios tuqitxa. Diosax uñt'asiwa como angelanakapjama. Ukax Diosan mandatopankiw. Diosaw jupanakarux ajlli. Janiras aka mundox qalltatäkan ukhatpacha. Diosaw jupanakaruxa yatichu. Diosaw instruye. Jisa. Janiw jupanakax kawkhats yatiqapkiti. Jan ukax Diosaw jupanakar ajlli, Diosaw yatichu, Diosaw inspire. Ukat jupanakaxa Diosan qhanapampi, como warawarjam qhanatatapxi, como Diosan angelapjam aka uraqinx uñsti. Jupanakax Diosan arup arsupxi, Diosan arup parlapxi, Diosan arup arsupxixa, Diosan arupa qhananchapxixa, entonces jupanakax Diosan qhanapwa qhanatatapxi, Diosan qhanapwa uñist'ayapxi. Kunjamas janchi warawaranakax intin qhanap qhanatatapxixa, arumanakaxa. Jay ukapachparakiw aka chachanakax Diosana qhanapa. Diosächaxay jilïr qhanaxa, nicha. Diosax sarakisa, nayätwa akapachan qhanapax, sayanti. Diosaxa espiritual qhanapi, ajayu, ajayun qhanapax Diosawa, y Diosasti arurakiwa. Diosax arüchixay, palabra. Entonces jupax wali jach'a qhanapi, intit sipan suk'ampi qhana. Y kunapachatix jupax aka chachanak aptix, 7 angelanak aka uraqxan. Ukat Diosax uka 7 angelanakarux jupax qhanapa usku chuymanakaparu, qhanapa usku lakanakaparu, enteramente. Ukat aka 7 chachanakaxa warawarjama, warawarjama, kunapachatix espiritualmente iglesianakax yasta ch'amak arumarjam purxi. Uka tiempon jupanakax yasta jichhaxa qhanatatapxi Diosan arupampi. Diosan arup jupanakaxa arsupxi. Gloria al Señor. Entonces utjiwa 7 chachanaka. Ukawa 7 angelanakax. Uka 7 chachanakarakiwa 7 warawaranakax. Gloria a Dios. Jichhax akanxa sarakiwa: "Los siete candeleros que has visto son las siete iglesias." Ukax candeleronakaxay uñacht'ayaschix, ¿no? Aka capítulo 1-nxa, Apocalipsis libronxa. Uka candeleros, uka taypin sarnaqchix Jesucristox, ukaxay liyt'awayastanx, versículos 12, versículos 13, 14, ukanakan qillqt'atächixay. Ahora, ¿kunas candelerox? Candeleroxa Antiguo Testamenton Moisés chacharu Diosax parlxayatayn kunapachatixa tabernáculo, ¿no? Diosan utapa kawkhantix Diosax jaqimpi jikiskani. Kawkhantix jaqix Diosaru yupaychani. Ukat Diosaxa uka jaqin yupaychäwip katuqani, ist'ani, juchanakaps perdonani. ¿Ve? Taqi ukanakatak Diosax wakichataynax. Moisesarux sataynax, lurt'am tabernáculo. Diosan utapa. Diosa uñacht'ayatayn Moisesarux mä visión tuqi. Kunjamas alaxpachanx utji Diosan utapax. Jichhax uka tabernáculox qawqhar jaljatas. Y kunas uka tabernáculo manqhanx utji. Taqi ukanaka, qawqch'as medidanakapax, largorus, anchorus, alturarus. Kunjam ukax cortinanakamp jaljatañapas. Taqi ukanakwa Moisesarux Diosax uñachayi mä planjama, ya, mä ch'a plano, mä arquitectox yast dibujsuxa, lursuxa, mä uta utachañataksa. Jay ukar uñtatwa Diosax mä plano uñachay Moisés profetarux. Kunjams utap tabernáculo ukax Diosan utap sañ munixa. Jichhürux iglesia saraktan, ¿no? Waljaninakaw uñt'atan ukham iglesia, casa de oración sapxarakiw. Yaqhipanakax saraktan tabernáculo. Jis, pero Diosax siw tabernáculo Antiguo Testamentonsa. Jisa. Entonces, iglesia saraktan maysatxa. Ukampisa, munat jilanaka, munat kullakanaka, chiqpachapini Diosax Moisesax lurt'xänxa uka tabernáculo, uka manqhanxa utjañapänwa qhana. Kunjamas mä utanx, nayra tiemponakax, camponakanx, jilanak kullakanak, janixay aka corrientempi qhantir luzanakax utjkchïntixa. Ukax castellano satax energía eléctrica, janixay uka utjchïntixa. Nayra achachilanaka, awichitanaka jiwasana, ¿no? Awichanakasa, achachilanakasa, jupanakaxa lik'impi, Lik'impi yasta mä pabilo lurt'apxirïtayna, ukat Lik'i tuqi jupanakax qhantayasipxirïtaynax arumanakax. Ve, uka qhipanakat uñsxataynax querosén, querosén. Petróleot apsuta, ¿no? Querosén. Ukax michiro, michachuwa, jay ukham satarakïna. Aymara markax, aymar parlt'asirinakax entientan. Uka michirux pabilon uskt'ata, yasta querosena barantt'ata, uka tuqiw qhantarakïnxa. Aceite especial, mirq'i testamentonx utjänxa, aceite. Ukax querosenakaspas jay ukham. Jay ukhamaw tabernaculonx utjäna mä candelero, ukax paqallqu ramani, paqallqu amparanjama. ¿No? Mä candelero. Gloria a Dios. Ukax qurit liq'sutänwa. Diosax Moisesarux ukham instruyin, ukat Moisesaxa ukham Israel markarux säna, porque utjarakïnwa artesanos. Artesanos. Quri apnaqiri, ¿no? Qullqi, taqi perlasanak apnaqir, uka artesanonakax utjarakïn, Diosaw ukanakax uskuraki. Khä tiemponsa, aka tiemponsa. Kunjamasa jichhüruxstan joyeros, castellano, ¿no? Joyeros. Janixay khitispa silak lurpchispatix, quri anillonaks, quri aretenaks, quritx, ¿no? Uka qhuri phich'inaks, t'irisiñäkixa, mantanak t'irisiña, ukanak janixay khitispa silak lurpchispatix. Ukax luriwa mä persona. Uka personax churatarakiw uka talento, uka don, jupax uka qurinak lurañapataki, fundiñapataki, uka qurinakat lurañapataki, diferente yänaka, ukaw satax joyero, ¿ve? Ukax mä artesano. Gloria al Señor. A ver, mä albañilar lurarapit mä quri anillo samchha, ni lurkaspat, porque jupax yaqha profesionaniw. ¿Ve? Quri apnaqirix ukax yaqha profesionarakiw. Jay ukhamaw Israel marka taypinx utjarakïn quri apnaqirinak, artesanos. Jay ukanakarupi Moisesax instrucción churänxa, Diosaw inspirarakïn, ukat qurit liq'sutänwa uka candelerox. Wali suma, mä michiriw kaspas ukham ukax qhantänxa. Paqallqu amparani, paqallqu ramanakani. Ukax aceitemp warant'ata, pabilomp uskt'ata, y hasta ukaw tabernáculo manqhanx qhanänxa, candelero. Uka michapax. Ukawa, uka manqhanx, y hasta qhanax, qhanänxa, jichhürux kunjamas utanakasan utjistu, aka Corinto tuqi qhananakax, ¿no? Cocinans utjistu, y hasta dormitorions utjistu, salans utjistu, ukax jach'anaka, jisk'anaka, yaqhanakanx yämas walja, kunayman suma adornt'ata, qhantañapataki. ¿Ve? Ukax aka moderno tiemponakan. Pero Diosan utapansti, Diosan utapanx janiwa khä tiemponakanx energía eléctrica ukax, ukanakax usatäkänti. Todavía cienciax janiw ukapachax todavía ukanakax uñchuykänti. Jan ukax especial michaw utjänxa. Ukax qurit suma liq'suta, paqallqu amparani, uka paqallqu amparaw satänxa siete candeleros. ¿Ve? Paqallqu ramanakani. Ukax paqallqu, número 7, ukapun Diosax usix. Ukax perfección. ¿Ve? Uk sañ munixa, 7. 7, 7, 7, taqikunas paqallqupuniw. Paqallqu, paqallqu. ¿Ve? Entonces, ukawa tabernáculo manqhan qhantänxa. Chax, niyas ukar uñtatarakiwa, ukax mä ch'iwin, mä uñtasiwi, mä tipo. Y aka tiemponwa, uka paqallqu candelerox representan paqallqu iglesianaka, siete edades de la iglesia. Paqallqu iglesianaka. Biblianax siwa, por ejemplo, capítulo 1 de Apocalipsis, versículos 10. Ukawjanax siwa akhama. Yo fui en el Espíritu, en el día del Señor, oí detrás de mí una gran voz como de trompeta, que decía: "Yo soy el Alfa y Omega, el primero y el último. Escribe en un libro, en un libro. Uka libropi akax Apocalipsix. Escribe en un libro lo que ves y envíalo a las siete iglesias que están en Asia, a Éfeso, a Esmirna, y a Pérgamo, y a Tiatira, a Sardis, a Filadelfia y a Laodicea. Gloria a Dios. Ukax sutin sutin iglesianaka utjanxa Asia Menor uksana. Ukax paqallqu, paqallqun utjpachan juk'ampi, pero paqallquwa aka Bibliarux qillqantata Dios tuqit, Diosax ordini uka tiemponx apóstol Juanaru. Ve, qillqam taqi akanak kunti uñjkta ukax mä libroru, uka libropi aka Apocalipsix. Ve, ukax Juan tuqi, Diosan muniñap tuq qillqata, libro de Apocalipsis. Ukatxa jumax apayam siwa uka paqallq iglesiaru, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, ukax, ¿no? Efesot qalltasin, Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia, Laodicea. Y khä tiempon uka paqallqu candelero ukanx tabernáculo manqhankanxa, ukaxa aka paqallqu iglesiaru uñtasiskarakinxa. Jisa, khä tiemponx ukax paqallqu candelero qhanakip qhananxa, ukax tabernáculo manqhan. Pero ukax mä ch'iwiskanwa de que tukuy tiemponakaruxa utjañapawa paqallqu iglesianaka. Uka paqallqu iglesianakaw maysatxa paqallqu candeleronakmarakix ajayuna. Uka paqallqu iglesianakaxa qhananiñapawa. Qhananiñapawa. Qhanañapawa. Uka paqallqu iglesiax, sapa iglesiaw qhananiñapax. Kunampis qhanañapa. Khä tiempon kunampis uka candelerox qhantanxa, aceite warant'atanxa, aceite. Ukax mä querosenjam ukat pabilo nin. Ukat ukaru ninax qhankataytan, ukaw qhantan q'alpach tabernáculo manqha, santo lugarxa, santo lugaran ukax qhananxa. Kunja ukax kusiskayasa. Uka qhanaxa representaskanwa Cristo, qullan ajayu. Ve, Jesucristo. Jesucristox aru, palabra. Ukaru representaskanxa. Aceitexa Espíritu Santo. Qullan ajayu, Espíritu Santo. Espíritu Santosti pachpa Cristo. Ve? Entonces, ukax uñtasininwa aka paqallqu iglesiaru aka gracia, gracia tiempo, gentilenakaru Diosax churataynaxa, uka paqallqu tiempo, paqallqu edades. Y sapa iglesian Diosax, sapa iglesiataki wakichanx mä ángel mensajero. Uka ángel mensajerosti mä chachanwa, Dios tuqit ajllita. Jisa. Pero ukasti misterio imantatanwa. Uksiw akanxa liyt'awaytanxa ninkharax Apocalipsis capítulo 1, verso 20. El misterio de las siete estrellas. ¿Ve? El misterio de las siete estrellas que has visto en mi diestra, en los siete candeleros de oro, las siete estrellas son los ángeles de las siete iglesias. Oh, kunja nusparkayas. Misterio sañ munixa imantata, imantata. Pero ichax Diosax sipï Apocalipsis capítulo 10, capítulo 10, versículos 7, ukanxa akhama. Pero en los días de la voz del séptimo ángel, cuando él comenzare a tocar la trompeta, el misterio de Dios será consumado, como él lo anunció a sus siervos los profetas. Kunja ukax k'uchiskayas. Kunapachatix paqallqu ángelax parlasktan aka uraqxankir angelata. Uka paqallqu angelax mä trompetatjam phust'as, ukax sañ munixa, mä trompetatjam mensajepa, yusan arupa arsxanixa, qhanañchxanixa. Ukapachaw uka imantata ukanakax qhanaru mistxanix sipï, qhanaru. Consumado, yasta ukax q'al tukt'ayatapnïxaniw. Janiw kunas imantataxanitan, ukax qhanastayataxaniw. Kunapachatix paqallqu angelax mensajep parlañ qalltxanix uka uruna, uka tiempona. Gloria a Dios. Entonces, wali jach'a glorioso tiemponwa creyentenakax jaktanxa aka tiemponxa. Porque jichhüruxiwa paqallq angelana trompeta phust'atapa urunakax jichhüru. Uka trompeta phust'añ ukax sañ janiw munkit ukax mä trompeta broncet katun ukat tukt'ani, janiw ukäkit. Porque Apocalipsis libroxa símbolo, uñtasipitpuniw parlix. Trompet phust'añ sañ munixa ukax Diosan arup parlañ qalltxanixa. Uka paqallq angelax. Uka paqallq angelast mä chachawa. Ukatwa pasirix sapxsmax parlt'anipxamawa paqallq angelanakat, pero ukax uraq qhankir angelanak, uka angelanakasti Diosan amparapankiw, Diosan amparapan jikxatas Diosana jach'a ch'amap taypina, Dios tuqit ajllita. Janiw uka angelanakax kawkhat sutkiti, jan ukax Diosaw ukx ajllis thaqhis sapa tiempon, sapa iglesiataki wakichataw mä ángel. Porque paqallquxay utjchix Efesot qalltas Apocalipsis libronxa, ¿no? Efesot hasta Laodiceakama. Entonces, sapa iglesiapi mä angelanix. Sañ muntanxa mä mensajero. Uka mensajeropi uraq qhankir angelax, uka angelapi mä chachax. Diosax bendispan. Ahora, Apocalipsis capítulo 2, ukan sarakisa, versículo 1 ukanxa: Escribe al ángel de la iglesia en Éfeso. Gloria a Dios. ¿Ve? Escribe al ángel de la iglesia en Éfeso. O sea, aka iglesia, aka edad de Éfeso ukanxa utjipi mä ángel. Ukarupi qillqatax, ukarupi qillqatañapax, uka angelapi mä mensajeniñapax Dios tuqit, uka tiempo iglesiataki, Éfeso iglesiataki. Aka angelapi mä chachax, y khitinsa aka nayriri angelaxa. Khitirus Diosax Éfeso iglesiana mensaje luqtañapataki, arupa yatiyañapataki, mä warawarjama qhantañapataki thaqhasitaynxa. Khitinsa aka angelaxa, porque sapa iglesiaw mä angelani. Uka angelasti Dios tuqit thaqhatätaynaw, ajllitätaynaw. Uka angelasti mä chachawa, jumjam nayjama, manq'asiri, warmi tuqi yurita, mä chacha. Pero Jesucriston graciap tuqi ajllita. Jesucriston wilapampi q'umachataraki. Purificata. Ukax Diosana mensajepa, arupa, luqtañapataki, tiempoparu, urasaparu. Paqallq iglesianakaw utji, ukat sapa iglesianwa mä ángel utji. Sapa iglesiaru mä mensaje churañapataki. Uka angelasti mä chachawa, janiw ukax alaxpachat jutir angeläkiti. Aka uraqinkiri warmi tuqi yurir chachawa. Uka paqallq angelatwa aka jutir programanakanxa parlt'aniwayapxäma. Niyaw qalltasktani. Éfeso, uka iglesia, ukanxa utjatayna mä ángel, nayrir ángel. Khitïpachas uka ángel, kawkhan jupax yuriwaypacha, kunäpachas sutipaxa, y kuns uka ángelax lurpachäna, Kunjams Diosamp jikisïna y kawkïris mensajepaxa. Kunjams jupax mensaje Diosan arupx qhanañchäna. Jupax mä candelerjam qhantäna tiempopanxa, horasapanxa. Uka qhanasti janiw jupan propio qhanapäkänti. Ninkharaw sanipxsnax warawaraxa, janiw qhananïkiti, warawarax intit qhan katuqi, ukat uka warawarax qhantix janchinxa. Ukhamarakiw aka chachax, aka angelax, aka warawarax ajayunxa, Dios tuqitwa katuqañapa qhana. Diosan arupa. Diosan arupa pax mä warawarjama, mä angeljama. Aunque mä chachachis Diosan munañap tuqix uka chachax warawarjam k'ajtañapa, Diosan arup arsusa, yasta qhanañchañapa uka tiempopan, uka iglesiaru. Gloria a Dios. Entonces, ukhamaxa, nayrïri ángel, Éfeso. Ukaxa, según Santa Biblianx jikxatanwa Pablo, pero nayrïri sutipax satanwa Saulo. Tarso markankiri. Pax mä teólogo chachanpi, Gamaliel sata chachan, yasta, yatichjuta, wali yatichjuta. Jupax mä fariseo, mä fariseo. Ya. Ukaru Diosax thaqasitayna. Ukax nusparkañawa, nusparkañawa. Ve. Uka Saulosti Diosana qallta iglesian, qallta creyentenakaru arkanaqiri. Primeros cristianonakaru carcelar uskuntiri. Primeros cristianonakaru arkanaqiri. Ve. Pero mä uru Diosax juparu katunti. Mä uruwa aka Saulo de Tarso ukax Diosampi jikintasi Damasco markar sarkäsina. Jumax liyt'ataw Hechos capítulo 9, enteramente uka capítulon jikxatasi. Jutiri programanwa, a ver, parlt'asiwayañäni aka primer ángel Éfeso iglesiataki. Uka angelasti mä chachätapa. Uka chachasti Saulo sutinïtapa. Kun jak'usisiñas. Ukhamaxani, jan jumaxa pierdimti. Jumax suyam aka programa. Kunalaykutix jumanakarux parlt'anipxamawa. Kuntix Diosax aka tiempon mä profeta tuq qhanañchunki aka paqallqu angelatxa. Uka paqallqu angelanakax aka uraqxankiri angelanakaw. Ukasti chachanaka, Dios tuqit ajllita, Diosan mensajeronakapa, Diosan warawaranakapa. Espiritual ch'amak tiempona qhanatatañapataki, Diosan arupampi, Diosan qhanapampi. Gloria a Dios. Ukhamax Diosax bendispanaya, akhakamawa mawk'a qalltañataki parlt'anipxsma, anchakiti entiendipkta. Aka arunakaxa Diosan noviapatakiw. Aka arunakaxa ajllitanakatakiw. Diosan wawanakapataki. Jupanakawa Dios tuqit churata, kaptapxañapatak aka arunaka. Inas mayninakax janiw entiendipkanit tal vez. Janiw uñjapkanit tal vez. Ukampins aka arunakaxa Diosan ajllit markapatakiw, wawanakapatakiw. Munat jila, munat kullaka, Diosax jumanakar bendispan, jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampikiya, sasaw saniwayapxsma, ukhamax mä q'uchumpi aka programa tukt'ayañäni, jutir programanakanwa, juk'ampi profundo, mantaskañäni aka paqallqu angelanakatxa. Diosay ukhamax bendispan, jutiri programkama. Diosampiki, sasaw saniwayapxsma. Ukhamäpan. he de amarte con todo mi corazón, cómo no he de amarte, mi Dios. Si me has bendecido con eterna salvación y has redimido para ti mi alma hoy. Una vez más. Cómo no he de amarte con todo mi corazón, cómo no he de amarte, mi Dios. Si me has bendecido con eterna salvación y has redimido para ti mi alma hoy. Aleluya. Bendita sea de tu palabra, Señor. Bendita sea tu sangre que por mí se derramó allá en la cruz. Hoy yo te canto alabanzas, agradecido, Señor. Yo merecía la muerte, pero Cristo el perdón a mí me dio. Una vez más. Bendita sea la gracia de tu palabra, Señor. Bendita sea tu sangre que por mí se derramó allá en la cruz. Hoy yo te canto alabanzas, hoy yo te canto alabanzas, agradecido, Señor. Oh, aleluya. Yo merecía la muerte, pero Cristo el perdón a mí me dio. ¿Cómo no he de vivir para servirte, mi Señor? ¿Cómo no he de hacerlo con amor? Cuando estaba preso y corrompido en mi corazón, enviaste del cielo, aleluya, al Salvador. Una vez más. ¿Cómo no he de vivir? Oh, aleluya. ¿Cómo no he de hacerlo con amor? Cuando estaba preso y corrompido en mi corazón, enviaste del cielo para mí al Salvador. Aleluya. Bendita sea la gracia de tu palabra, Hoy yo te canto alabanza, agradecido, Señor. Aleluya. Yo merecía la muerte, pero Cristo el perdón a mí me dio. Bendita sea la gracia, sin música. Bendita sea la gracia de tu palabra, Señor. Bendita sea tu sangre que por mí se derramó allá en la cruz. Agradecido, Señor. Yo merecía la muerte, pero Cristo el perdón a mí me dio. Bendita sea, aleluya, de tu palabra, Señor. Bendita sea tu sangre que por mí se derramó allá en la cruz. Aleluya. Hoy yo te canto alabanza, agradecido, Señor. Yo merecía la muerte, pero Cristo el perdón a mí me dio. Yo merecía la muerte, pero Cristo el perdón a mí me dio. Yo merecía. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.